Allora ragazzi, iscrivetevi al ritardo Non ho caricato video, ma... Questo video è epico Registrato con una persona speciale Che è buono, non so chi è, ma... Solo sapete il video, lasciate like, lo scoprite E se arriviamo a 15 like, carico la seconda parte Perché abbiamo registrato Per un'ora Precisamente 55 minuti Perché noi così pensavamo che è una ventina di minuti E quindi... E quindi questo Vabbè ragazzi, vediamo al prossimo video Bella! Bomba Salve a tutti ragazzi, sono Gianmi con il mio primo video E non so chi... Vabbè, di Minecraft Però non sono da solo Perché da qualche parte C'è mia cugina che non so dov'è No, sono qui No, no, non scherziamo Allora Adesso facciamo tipo una Skyward Anche vai in lobby 1 Aspetta, c'è prima Cisca No, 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 facciamo le... Le Bad Wars E fai tu però Io Fai tu e poi io entro automaticamente Fatemi abbassare il volume di... Di Minecraft Accendo se come... Ok Bella raga Raga, buongiorno Allora Aspetta Male male Vai Allora In teoria... Ecco, è esplosa una bomba Eccalo Ok Siamo partiti Comunque ragazzi Voi vedete che io ho la sua skill E lei la mia Perché in pratica Dato che adesso Compete la gamma un po' la registrazione Ha usato il mio Vabbè, allora Partiamo Sì Questi geni di jesi stanno prendendo tutto il mondo Vai Il fantasma... Appunto Vai Allora, prendiamo un po' di blocchi Perché sai com'è Mi serve un po' di blocchi No, se non ci devo accettare qualcuno Allora Vai Dovevo riparare il nostro letto Quindi dai Seguro che fai il pondo invisibile Tu non erai la Optifine Ma almeno Siamo un po' Ma che hai sentito Tic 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 Però va bene Vai Eh, vabbè, guarda Vai Eh, calma, calma Io mi devo pure proteggere io Quindi Sei gold Ok You purchases No, no Purchased L'inglese No, no Io e l'inglese siamo veramente amici molto stretti Vai Facciamo un po' di ca... I camperoni Vai No, noi abbiamo fatto un'altra partita Non potete capire Il pondo che ho fatto lì No, mi l'ho fatta pure io e cinese Perché se... Eravamo senza il letto Proprio dopo ne abbiamo perso Oh, guarda un po' Ah, vabbè Cioè, fa le cose pericolose Cioè, sull'orlo del precipizio Allora, io sono un ottimo qui fermato Che sto raccogliendo Non lo so, io sto raccogliendo Un po' di cose Ho migliorato Eh, tanto vuoi Eh, io ho... Non lo so, non lo so Non lo so, non lo so Smeralde Che nella scorsa partita Mi sa che ci sono molti Mi dimenticati di fatto Ah, io gli faccio la fireball Falle Ma che sarebbe? Che la polangiai le cose nemiche Tipo la palla di gas Cioè, è la palla di gas Ne ho fatte... Ne ho fatte tipo tante Sì, però... Due tipo Allora, cerchiamo di prendere subito Al di su del letto nostro No Che dici? Non va a te non ne vede Angelo, dove stai andando? No, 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 no Ma non sei tu? No, sei tu No, Angelo, non vede Angelo, c'è uno rosso Che c'è uno rosso? Ma io sto sparando cose a casa Se me lo spara cose a casa Oh, peccato Ssshh Ssshh Sì, zitti Sei morto Eh, capita Non tutti sono... Cos'è ci dà forse? No, no Mi dispiagge I due sogni... Oddio E che è morto? Non lo so Comunque non ero... No, era quello che aveva strassato No, non mi devo rifarare Cioè, io mi sto facendo le... Io sto qua a fermare firme Fermare firma No Oddio uno sta arrivando Eh, uno fa Oddio sta arrivando Oddio sta arrivando Ssshh Oddio Non mi ha buttato sotto Angelica Difendi, difendi Raga Raga, ci stanno attaccando Eh, raga E' che l'hanno perso No, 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 no Io sto continuando a morire No, basta, calmatevi Noi sono morto Sì, ma io appena rispondo mi uccido, sono senza niente No, siamo morti Mi sa che siamo morti Sì, mi sa pure a me Facciamo un'altra, ci prego Non potete capire Ho fatto un rumore con la sedia Oddio Mi sento male Sì, ma perché non mi fai andare a scarlo? Perché io vado in centro tutto gasato Ok, raga Sì, ma Io sono dentro Angelica, ok, vai Guardate che skin che ho Guardate che skin che ho Girati Angelica, siamo morti Io sono sparato sull'albero Oddio, io sono sparata con kit Oppure io guarda, non mi ruba le cose Angelica, dammi qualcosa No, aspetta Mi serve un po' di chest Mi serve una chest Di chest Angelica, dammi un po' di cose Oh, non per le secchiello reale Angelica, ti fai solo le cose tu Dammi le cose Ah, grazie Aspetta, da dove si scende? Oddio, c'è uno vuole venire da noi No, no, no Eh, nonno Nonno Ma perché lagga? No, ok Ragga, mi sento in Ma vai a dormire Oddio, c'è uno, c'è uno Andiamo a trollare Addio, dove sei? Io ho detto Stai assicurando per colpa tua Noi Aspetta Sei ferma Oddio Oddio, l'ho fatto La stavo per trollare, raga Oddio Se cadevo Oddio Un piccone Ok, raga Ma tu, mettiti un po' di volume Ce l'hai? Perché se è così Almeno senti i passi Di qualcuno che vi Ah, vabbè Scialla Ma che scialla? Rega Oh, mi sono fatta filatezza Una con la spalla Oh, no, no Non ti ho visto Vabbè Non ti ho visto Non ti ho visto Non ti ho visto Non ti ho visto Di ferro Io non ti do mai Così di solito Perché registro da solo No, lo so Che ti tocca Allora, lo so Facciamo il ponte Col ferro Ah No, no Sto facendo Il ponte Col ferro Ma manca all'inizio di Minecraft Facevi buoni quei diamanti Ok, diamanti Se c'era un diamante Io non ti faccio il ponte Ah, certo Ma che si fa qua? C'è chiuso Ho usato Verissimo questo Che ho stato proprio il legno così Come l'ho usato? Oh, una me la adoro Questa è proprio Secondo me Appena è nato Si è buttato Ma non mi sono Ma non c'è Gesù Una cesta Un'altra me la adoro Oddio, non ci credo No, no No, no Già mi chiedi No, no Già mi chiedi No Che vuol dire? Tanto se muori Se muori Muori lo stesso Cioè No, se mi uccidi Oh, se muori Dov'è quello? Yeah, dobbiamo vincere Oddio, Gimbuca Sto cadendo Sì, è Gimbuca Abbiamo vinto Abbiamo vinto Gimbuca Non ci ho fatto niente Ma abbiamo vinto Eccolo si è buttato Eccolo si è buttato Dobbiamo fare una pull di patta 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 Ega la faccio Non l'ha avuto Oddio Ega la faccio solo io La skywars Spaghetti Mars Spaghetti Bruno Mars Chicken Kitchen Chicken Chicken E' il pollo Dobbiamo fare un bar di cioccolato Ah, shish Ah, forse è la bar di cioccolato Dobbiamo fare una cioccolata Io faccio la barretta No, no Quella barretta è lunga Mi prendo di... Gio Michele Tu fai la carta Io faccio la barretta No, no, no Facciamo la barretta Ne facciamo due, ok? Eh, sì Marrone E poi Dovevo fare più Ma dove fai con la lana? Ma dove fai con la lana? E' giallo Non mi sta ascoltando Dica Già E che ti vuole ascoltare proprio Male male Giallo E poi Che mi serve? Più niente Mi serve Le partite Le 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 piccole custom skills Mamma mia Dov'è il marron Chin Chiarin Chin Chin Tintang Chin Con tint Con ten Guati Smalato Mandala Mandala Le faccio un piccolo Che uno gli ha dato un morso Capì? Ah Si Sa più di cioccolata morsa Questa può essere cioccolata morsa Angelo Sì Ma ci sa più di merda Cioè non per di Dopo faccio Schivo kinder sopra Schivo un cartel E le faccio Barretta kinder Mamma mia Allora Facciamo la barretta di cioccolata La mia è molto più carina Ma che cos'è? La carta della barretta Guarda a me com'è bello No A lui A lei fa schifo Ah è vero Mo la vedrete Portala a far vedere No un attimo Dove finire prima io Mangano tre minuti Eh Vabbè Vediamo tutto il tempo Voglio fare un orsetto Che la mangia Non già la farai male Penso rossa Facciamo una striscia gialla Qua in mezzo Una striscia gialla Sì perché Proprio uno non sa Quando uno non sa Che fare Fa Un po' di cose a caso Cioè raga Non potete capire La mia barretta Com'è bella Anche se È lungo un metro e mezzo A me sta succedendo bene Ah si Se mamma Non lo vedi Che ne è cagata No Serio Angelo A me è bella Madò Tu mi vuoi prendi in giro Però muovi i dry Che mi voteranno tutti i leggenderi Poi scrivo un cartello E scrivo Kinder Barretta Kinder Chi Guardate quello che sta facendo Angelica Comunque C'è Quale è più bello C'è Ma Cosa è questo I mistilli Il caramello Cioè guardate com'è bella Quello sono i pezzi di cioccolata Che cosa Cioè mi chiede Che schifo Che cos'è Vabbè c'è I pezzi di cioccolata Il pavimento Mettiamo il pavimento Mettilo tu Mettilo tu Mettilo l'erba Ah l'erba Non sa che fare Mettere l'erba Sì No no Facciamo fin da che è un tavolo Un tavolo Mettiamo La Questo Che mi attira Guarda Ok Io ho preso il cartello Io ho preso il cartello Non so se mi sento Ma posso anche Il volume della voce Adesso E io qua Ci scrivo Kinder Giù mi chiede Ma fa schifo il nostro E io scrivo Barretta Che cos'è Quella Cacato Bar Bar Sì E perché è scritto Barretta Kinder Bar Kinder Questo è il bar Della Kinder Fa schifo Uno che andrà qua dentro Vomita e se ne esce Che schifo Guarda Con un posto gigante Qual era Guarda No che che fai I pezzi di cioccolato I pezzi di Di merda Cioccolato a bianco Che schifo Guardate come è bella Guardate come è bella La mia barretta Ditemi che la mia Non era bellissima È morto il microfono Guardate La mia era bellissima L'abbiamo perso Per colpa sua Vai votiamo Votiamo Guarda Quegli altri Come hanno fatto Ah no scherzato Che viene a merda No no Che scherzato Io vado più Però Io vado super poop Io vado poop Però Mamma come è bella questa Che schifo Ma ci votano tutti i super poop Io mi sto con la leggenda di manager E se tu No Non mi sto No veramente Vediamo questo Vediamo questo Come è Allora Riesca a vedere A me Mi si è rotto il mouse Oddio è bellissimo No fa schifo Ma che sui pezzi verdi E vomito Io ho messo epic Già mi che No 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 Io ho messo Abbandonato il mouse No funzionava Vedi che funziona E ma è rosso Che cos'è sta cacata Non lo so Io ho messo poop Che stanno in demo Io ho messo Non ho messo niente io Io ho messo pip Vabbè questo è ancora più schifo Del nostro Ma che cos'è Ma uno che suona il flauto Sì Eh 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 Va che suonava Questo è bellissimo Mamma mia Mi ispira proprio Suonava il flauto Del mulino bianco Ma che è Il cioccolato svizzero Novi No questo è bello No no Otto Ci sta Questo è una cacata mondiale Perché se vedi tipo In sottofondo Non c'è va Mi sto mangiando un buono Pannocchia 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 station Che è questo E mi sto super poop Oddio ma è un bambino Con una rana Ah che l'avevo visto sopra Questo è bellissimo E' bellissimo Ma è bellissimo Proprio quando ti sale il crimine Vuoi mettere il pavimento di diamante Per fare Beacons Money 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 grabber Ok a questi Metto voi E che cos'è a questi Aspetta no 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 Io mi so No ma fa schifo Vabbè non lo so però Ah regà Mi sento Mario Musica Allora Questo è una vera schifezza No è bello Ho fatto la misca Super poop Ho fatto la misca è bello Super poops Questa Ah bello Eh sì perché Delle cioccolate Sapete che escono di cuore È vero Sì Eh che non ne sai Se uno una mette un cuore L'ha messo su Instagram È vero Io sto mangiando Che si è scritto Faxer No è bella è bella Io metto ok Io ho messo super poop Ho messo super poop Ho messo super poop Goop Goop Oh regà Oh hai sei mododicesimi Noia Che ha vinto scusa Io mi la per colpa tua Ciao Grazie a tutti